Аҟазара абаҩхатәра змоу излалшо ала заа уи инапы адыркыроуп. Аарԥшшьа форма азыԥшаара анаҩсан иҟоуп даҽа крызҵазкуа акультура агьама акра ауаҩы ихаҭара ашьақәыргылараҿы ицхраауа адыррақәа. Зегь раԥхьа игылазароуп ауаҩытәыҩса иааӡара, уи акы, ҩбагьы ахәыҷы илааӡара, адоуҳатә культура дшыхәыҷу, хымԥада, уи игәаҿы изнеир, иузнагар, рҵаҩык иҳасабала, абзиабара иуркыр, абзиа иацәгьа еилирго, иаҳҳәап, ҳара уажәы асахьаҭыхра ҳазладҳәало аԥсшәахәы агьама ахәыҷы икыр, уи нас иҵара агәыблра икыр дшыхәыҷу, нас уи хымԥада уи иациҵоит. Липецктәи асахьаҭыхратә школи аҟазара аҩны Аинари русеицура ииашаҵәҟьаны иалҵшәахеит еиҳа иӷәӷәахаз аимадара анаҩсгьы, аҵаҩцәагьы арҵаҩцәагьы рдырра аизырҳара. Аха еиҳарак араҟа иазгәаҭатәуп Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа рзы Аԥснытәи рколлегацәа ирҿырҵааз еиҳа ишырацәоу, уи зныԥшуагьы рсахьақәа рҟазшьа, рхы иадырхәо аԥшшәқәа, иҿыцу атехника уҳәа, ажәакала, ари жәларбжьаратәи проект еиҳарак еиҵааӡоу асахьаҭыхыҩцәа ирызкызаргьы, зҟазара ҭышәынтәалоу урҭ рырҵаҩцәа рзгьы уи даара акраҵанакуеит. У нас же всё время пасмурно. То дожди, то холодно, то снег. В данных работах мы как раз вот хочется тоже вот солнца, тепла. Да, растительный мир у вас просто настолько прекрасен, можно найти столько всего диковинного, интересного. И даже вот детские работы тоже поменялись, они тоже стали как бы более солнечными. Раскрепощение такое вот идёт. Ииашаҵәҟьаны ицәырго аусумҭақәа даара исахьаркуп, еиҳарак урҭ нагӡоуп аҿыханҵа формала. Ашәыгақәа ахәша, ахәша злоу апастель, акварель, агуашь уҳәа рыла иҭыхуп анатиурмортқәа, аԥсабара, апортретқәа. Урҭ асахьақәа ирныԥшуеит автор игәы шаарту, ишизымариоу игәы иҭеикыз аарԥшра, ифантазиаҿы аҳәаақәа шимам. Ажәакала, ахәыҷқәа аԥшшәқәеи еиуеиԥшым аформақәеи раарԥшра иацәшәаӡом. Сара сгәаанагарала, дара рықәра азыҳәан даара иԥшӡаны иҭыхуеит, иџьоушьартә иҟоуп рҭыхымҭақәа. Амна избеит ахәыҷ 5 шықәса зхыҵуаз исахьаҭыхымҭа, даара исгәаԥхеит. Ртехникагьы даара ибзианы иҭыхуеит. Акварель аус шадыруло даара исгәаԥхоит. Сара ус аус сзадымулар ҟалап ахәыҷқәа шадыруло ала. Аҟазаратә ҩны Аинар асахьаҭыхратә школ еиԥш уи аҵаҩцәа адырра ҷыдақәа рыҭаразы аусушьа еиқәыршәамзаргьы, уахь иныҟәо ахәыҷқәа рзы русумҭақәа рцәыргара еигәырӷьоит, иргәаԥханы рҽазыҟаҵарақәа рахь иныҟәоит. Урҭ иреиуоуп аеҳәшьеи аиашьеи Ҳазараҭи Камилеи Ҳараниаа. Просто асахьаҭыхразы иаҳа асахьаҭыхра исгәаԥхоит. Абри, абри са стәоуп. Абри са стәоуп, ари даҽа цырак саҳәшьа тәоуп. Ари са стәоуп, уагьы са стәы кнаҳауп. Уи сара исгәаԥхоит, иԥшӡоуп асахьақәа. Насгьы сара даара сгәы иахәоит иҭысхыр асахьа бзиа. Скосмонавтхар. Са слиотчикхар сҭахуп, ирацәоуп исҭаху. Ахәыҷқәа рыԥсҭазаара ажәҩан иадырҳәаларц шырҭахугьы, уажәазы иргәаԥханы рнапы алакуп аҟазара. Зсахьақәа цәырго дреиуоуп иара убасгьы Мирослава Вардаиа. Сара бзиа избоит асахьаҭыхра, амашьынақәа, ашәҭқәа, аҩнқәа. Ииашаҵәҟьаны иазгәоумҭар залшом аусумҭақәа зегьы реиԥшымзаарагьы ҟазарала рынагӡашьагьы. Уи атәы иҳәеит ацәыргақәҵаартра аан иқәгылаз Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба. Иазгәеиҭеит угәы иахәаратәы ишыҟоу Липецктәи асахьаҭыхыҩцәеи Аԥсны аҟазара знапы алаку русеицура иаанарԥшыз алҵшәа. Аиԥш зеиԥшу ацәыргақәҵа мҩаԥгахоит мызкы ашьҭахь Липецк, уахь иргараны иҟоуп Аинар ааӡамҭацәа иреиӷьу ҳәа иалху русумҭақәа. Асида Малиԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.